ekoti ya maite ne ekoti kwa iguna munyarebo iru ekoti turi kumana chikoti njiro ekoti kolengana na mama chali akolire ni bigambero gweta ntwaro jina Supreme Court ne karo court of appeal ne karo High Court ne karo kinti ndagitiko kora ariyo mugeni au gototebie kiagara nero maite richi komono igo mugeni itungu cheru kase studio enda totei mono igoro ye types gose aina ye court chitubwata sense yetu ya Kenya no ina sense nkima ikiara ngora lento bwate International Criminal Court iriera sense ya Netherland engagete Netherland ire ICC bunati inga no era sense media Netherland ekaro ICC ero igambiro ne bingi bira sense yetu ya Kenya osa sense nkime komo gani tukase studio kerare njira goche nando nyona litukorera ni ya misi echamu ngobera somo chobosongo kiare chiro nero abantu kwenda bali chiro abantu mbe mugete ko justigasi ne krobo kendo bole kiro mutauta ko soka ne kali yae elinde mbeo te mwaka mono igongo ikara studio ndete ya toko suka uchibosio nande ntwa so mase gaseti litukoli ala mampina ekikambero kelikia Milimani Court kyanyande geko kona chango dena bali batabu obongo bwa botekana ndebuya nande babekira se chichera na babaraje gutwara omweso na kuigurirwa goikaba bwenire buya mama ukugambirwa kira twekane buna nigera ni constitutional gose ichiko ndiyo ligote abuno monto igwete bobe gose osibire kare mento gose bongo bwa botekana ndebuya agende gutwara gisibo kiae yontora ono kitoganyerte omugeni itase studio ni otokubulina ngosirore kerengererie kebuna abantu bali obongo babutekerane tibuya kweja basibira ase chichera banyare bakobwatukwa baracha barayibuna bakubuya bamauchi kugambiwa igwaye buno mwanju muliri nko regente ko kaboka buna abantu bari bali chichera kurenda bongo babutekerane tibuya banyare bakobwatukwa elinde baguchiko babuya bamauchikwira na bamauchiko base trial gusamo kugambiwa ko tumekerengererie gwetera se namba yera se skin ya urabu usugwetera se media ya Facebook kundi Steve News semedia YouTube na bako tonyora ndi Steve News na bako tumekerengererie na bako comment yali ndeto tokonyora ase injira erendo gona Dennis Omoro awoteana teko bakiara na ndabanda na baraise gochaka na ndonyore bagokora ebintu binde ebingao naro kukuna rutu nyaboke na era watena yaya inchendo je n'abantu abutika lioli bara iruchi nyagitari tari ko igoruru gochika abina abantu baendere gutome birengere byabo gwetera sense mail ya Facebook gato kubona kimwanje murigeria nkwancherole goseno okoboko enkwane ye court buna bari abongo babutekerane tibuya abasibwe bari abongo babutekerane tibuya banyare bakuigorirwa baracha kabarabwena bamaguchkwena ujase kigambe karo babwenere Mwancho muligereri inerengana to kuboli asimambe yabone kartukanyere to mugani ito achigo twasiureria igoro yebigambero mbirenga tubate mense ito ya Kenya ande mbire biebi achigo tofafanueranga inkina kige koirwa kigambero ki osenga kigo ikere kina ka Court of Appeal kina ka Supreme Court igo noko oro kyabona bigambere binde mbebwati chinguru igo ntochikuligereria igoro ya aina ye chikoti tobwata sense ya ito ya Kenya nonyana ase ensengi babuno yo minto ateba kurende ayonekera magani kira sense mu studio aiga to gokoboli nga ekigambero kya Milimani nganya tuko bage koboli nga talibi egose iyanya tuko bage ke koboli nga talibija ose kinegi getuwe ase ekigambero kya Milimani kobote bigobuna talibija abantu bali bwate mental illness banyara ko bagusiekerwa ase chichera gosase chisel asengenjo mbali buja mbali mentally fit aso gucha gutene na trials goseko na cherwa ama mocho bano gikabanga bairane ase chinka osebairu ase bituo asebako ndra konyoro bogwene goikaba gwenire omonto omanya koirwa ase chera ose monto tanyara ko bagago siekererwa oli otabwati bonko boikiranete toko boli ngaye noroche baigorerwe bacha ase chinka gose bagendera gutigara mari banya kubwenera ororo kero kende bagochanga na bara bisikole tomo chando osebako bera mari na bora nyole mba kugwena bona ena kioroche ase kerengereri kiao gendera gututumira gwetera se namba ya SMS eyuere ase TV yago nabo kada bagotobwate gwetera senjera ye mitandao Facebook Ndizi TV News na baiga njira ya YouTube na otolegale buna Ndizi TV News na ndebo tambe ni gotoko gotebe buna kiwikire YouTube TV bako subscribe asenge njota subscribe beti igotoraba ase family ya Ndizi TV na nini gotota ite na kobucha to babange egara tonyoro wansuobo ase njira yobo ikirano kegima tokora bemono bali baenda to basumuro wirwe Ensakia na mtoto wa Ruth
agoteana wale ime yomuroberi Ensakia Osinde Sakaria agoteana wale ime yomuroberi Josia Obiero no wale ime yomuroberi Florence Nyakoe agoteana no wale ime yomuroberi Irene Nyambeki agoteana nere no wale asomuroberi u Ensakia agoteana ni gotwachaka nere usatwaka chagete goikaboniga nanda agoteana tarasuka korwa asomuroberi uyu Elikiosoro na ayambie mono kero endete koba asomuroberi Evans Nyakundi nere agoteana no wale asomuroberi Nyaega Fena agoteana nere no wale asomuroberi u Ensakia na ronero korkuna ogeto agoteana yaya na intuno otore asomuroberi ase Onkwenyi Douglas nere agoteana yaya no tole ime yomuroberi nandi nara korkuna Boni Chamali efa mwenyeli nere agoteana yaya no tole ime Ensakia asitokendererete kabisa tukanyitaka kasaka Ensakia gachugo kunyurubna kambura osobo kendo mbwendera taso mutinyo yokabero mwaka bujirubere mwaka omutinyo yokabe okendo mbarore kerembra ya jaka kutusara lakini ntosembete nentune Ensakia ngo chire yabara ago chimugasake ngumanju muri gendera gutubwatia nyurana nabokonda gutubwate gwitira semitandao ya Facebook ndi Steve News ensemeri ya YouTube na wotnyora ndi Steve News bwe nabo gututwite @ndi Steve News nekerengeri kyao unekyo mwenda gutuma ni gotukyariganetie kirali tuko nyorana chiguraga chi rituko ria ichuma kitariki 10 mutinyo yogo mwako yoiga ntwagotethina chigali chionsi ni goturigire rituko Jensen Semeri ya Camelback gerigata seni Candice TV obwansu bombo gusi kyabwaterere no mobokane o Camelback karo kya kwariganerie obwali bwomo gusi rituko ni ri ichuma kitariki 10 weekend mwete ya mambi chikara kitariki inye bone weekend igono gwate weekend mukwiyarigania nyara gukwena chere ticket yao kero sara go jotote PayPal nero kwena chera nyore ticket yao mapema nyore kero kyao chikuika chiri tukoliri tariki 11 tinyato konyona na Semeri ya Camelback baby nabo kuba omwanchu murigereria nabo kugenda sesimi yao yakoboko ase M-Pesa ogende lipa na M-Pesa ogende business number amini pay bill ekobori business number nero yokobeka 729 1305 729 1305 iyo kobori amount nabokobeka onyagotagete corporate table nabokobeka 10,000 onyagotagete VIP obeke libwemo osonye gotagete gocha gosoaso muroberi oyo nabokobeka chi siringi chimia isano chioka ekaro gwakorira abo nabeka gotebia account name obeke elieta liago egaro onyora koba kwenyoreire eticket ya ogwetera asenchere yo ige pay bill number nigere 729 1305 ekero bana okotumia esimu yawo yako bako onyale kwenyorera eticket yago bagotebanga mapema mbia egero onyubeke mobuko oganye tariki yoka amo nerituko ngikera barora seritukeri ritukerio endagera yeke gusigo sendagera yeke korone bororo amabere aliabekire kirandi na bororo risosa ndi bororo bokuma bwo bori bororo omotere na bora bororo risosa kire gento gikaro kiri ndagera yeke koro endagera yeke koro no ikaroro bokuma bwo bori na tiekiro de na mabere aliabekire kirandi kabisa meta mabere na ode na mabere akobe kuchindo abeku lakini yani gakabekire kirandi nabana musikimba karo bawo chukokogo kibago jugotumbuiza nyero no mujego ni go chaka chinza 10 cyamarogoba oika che yani go no turi gorara ngo indode na no go chukorara kera to koraro musiki kororo ndagera keroro go mujego ni go chaka chinza 10 oika mambia che yare ko bana Jumamosi ngutu atware Ensakia ni go twargo chakere Ensakia ari ko ndagera Jumamosi Ensakia peri go chiya bororo iko bono kwate tariki tariki 11 mutinyo yugo mwaka bujirubene 2022 esabari yetu nige kwenda gwikasa Semeri ya Camelback miroberi yonsi gochaga chinza 10 mpaka mambia Jumamosi nigera chukuru kurwa Semeri ya Camelback gochaga chinza 10 chingero chant virus ojujo kwa kurwa Semeri ya Camelback mangara mayana uyikonyora kurwa Semeri ya Camelback kartu gusanga se libo elimo nyero nabasani no bakare aho jugutumbu isabona mani bebe sagero musikine ryogo no akaralia kwasa international no aralia bikundo bondiri abantu nabantu bakaroro igo tonyara go kumoja baka makupamba makupamba no akaralia igo musikino karo
ando musiki unyorina musiki nilio bono mwanchu murigere goto baisa komocha bwate tariki chitariki ni 11 mutinyo yo kabere andi gotu achakiro muroberio yo kwaregania omo chitariki chia bantu bancha ini gusabantu babwate obwanchani ebe mamo mino no mwanchete na baibuli bao no mwanchiogo na bana ba mino neri tukolia bantu bancha ine temene tinga no musacha no mukungu boka yaya na bantu bancha ine litukelio lirabe chitariki 11 ntu twachaka mapema basekoro gwanga Valentine's Eve yani togo chaka mapema shere yo sengenjo litukolia Valentine rinyane nigorirabe litukolia Jumatatu ekero likali chitariki 14 ntumete ngali tukolia ligo chengerwa kerase asengenjo chitariki 14 chiakera omutinyo kabere kera omwaka ntobwato omutinyi bobwanchani igobona ikiagera Ndizi TV gekubwatera no mabogani o Camel Park twachaka omoroberio yo iga mapema mbia abwase ticket yo kwenyorera nero yechirigwi 10 nero yerigwemo ande nero yechimia isana choka bano gochora no kwao ali asoro chengana onkonyara nabo kugura paybill number 7291305 ekira account name okolika elieta liago yotigatura gose nambara bagotana no bara mona into esroni oyaro cross jinsemo jirichia bosongo muchubosongo cross nsemeri ya symbolium hawdiana no ara sumurobiri no bokire buya bonera ni gaso irase kibago ekera ndate gutubwatia senjerere buya oyine sironi oyaro naro nero kurukuna engineer oyaro kuru jinsemo jirichio mosocho agotana no ari imeyo murobiri agotana no ari ne amate ya imeyo murobiri agotana mbuya bwakire lituko liachuma lituko lya ramisi ndo chembu yalikiete na nyasao twanchire koba moyo ikiagarana tali ko bwagwa ituko ikalero kurende ni nyasa twanchire ko ikalero ini nchini yao yaro watena no ale ime yomoroberio oyo nara kurukuna kerebi nyanchama kurchinse mojiri cha mutagara watena no ale ime yomoroberio watena ensaki nero amangana mokoreta yo bosemia tiga mogendere boigo na nyasaye tiga nyare gako baseseni olio kolika wetera se namba ya SMS eyura se TV yawa akoro kwa Brighton Makori agoteba no arime asomurubelio bwensakia aganyererete komanya ebigambero ngana kibire asenseito ya Kenya biamono sana unia obochere nigakolika korwa chinsemo cha Bishop Mugendi agoteba no arime asomurubelio bwensakia agoteba proud of you guys biamono sana nari gukoro kwa Margaret Onchali akolika korwa chinsemo cha Nyakembene iyo gotoka ime ya South Mugrango agoteba ako ndani hadi mwisho naregana nero kwa John Obuya kuro chinsemo cha Motagara abunka geretene sense county ya Nyamira agoteba no arime asomurubulio bwensakia na ndege narige gukori okorwa Sylvia Nyabende agoteba akorika kuro chinsemo cha Konate eyo gotoka se county ya Nyamira agoteba no aga arime yumurubulio na ndaga nyerrete omwakilo ito ase studio egera chikubaigorera sobwagarenga ebigambero mbirenga tobwata na ndimbire biebi achikubigora ase obotambe igombe mono sana asoko gendera kuna kulika ime ya Ndizi TV ni gotogoteba nga tari raisi eyo negesia kenene kero ikaransta bukurigeria na indito ikaransta gatoko gotebia togotebererania togukwanira na buno mugusie tinginye kingaine igotoko igwa biya asengenjo ntoli ntutweka oinyore ni gotobwate tubwate Petronila Mokeira na producer itokorwa sensemo yende ya studio ogenderete gotobeka tokoreka ningencenga bune yiga maritati gotowakambia mono ase emerememia mbe mono mwanju muri ogendera gutubwatia na karto kubolina karto kanyene tero mugwakire to kase studio to kubolina project kambiro kemiri man ko tinya ke gote abuna bali obongo bwa butarikira tibuya banyare bakubwato kwa korwa se chera elinde bakuyuya na karoja kubwena libaraira ne bakugambirwa batetena na it's an position osejigondiri gwandera na kumonto olibongo bwa butaribuya anyarega kwenda gutwara egesibo kiae igo tumebirengerera bya gwetera asena mbira se skini ya urabu ko sasa nsemo chiri chimitanda buno to gote nsemo ya Facebook Ndizi TV News nsemo ya YouTube Ndizi TV News ende tunyanto kujya kerengera kyao asenjera erendonge mwanjo muri nando nyero no mwako siasa abantu abarai aomba ende kuyarigania asi county ya Kisii nekero turoje kero kibugabana kendete gutwara munsomo nene turocha barai aobe sokirie kwasekia so mabwasi miura moja oka Kenya nerororo Kenya kwanza nerororo ngabarai mbagendete kuyarigania eri kumanyanga kinga ibaho chukoswana naba menyi gusaba na inchi mbagendete kuyibanga ngobaho kwachikura
nandi nturochina abarai audio baendete kwa pili bino murembe nyare goko basense yeito ya Kenya kwa hivyo no mugakire kera gochigocha ntuchikumanyana kero no kero no chikura chia kirwe nka yo montata kirgo chakera no kero montate bena nabwe tuchikura tabuiri asenjere ndonge gose nominations umuntu nagende court ngoti kya kogenda ibinde bine bingi tutakire komanye kyagara entwate bona nabona nyore na gochoro twamochire gose umuntu omochire enka yata kire kwiru nkigambiro ki atakire kwiru elinde osomeru amachiko na marago ali usemna ligo so liakora na ande ndio umuntu atakire kwiru ekoti enka yago chakira nkoti kya akoirwa kera natokomanya alikaro mate lichikodo nabokonyana nabora abune lichikomambia mate lichikotari uwanje obune nabokonyana kwabunire bintu bareko nto bwato gukora bwato ekoti uragende mboene kyubwata se koti ye eno tochikurire litukura rero krotoganye tomo wakirito achase studio kero wakwa na mangana siasa tunyima tutaragenda sense mwende ye studio asumutimoko kero twakwa na mangana siasa gendrete mense ito ya Kenya umwanchu murigereria naona enoroche bamaberera naro bono igonde tayo tamanyetinga mudiki abantu bale bono iga ntwaroche ebyama ao ntwaro rabigo chamo osebono ekiama kyabwango iga goswa asense ya Azimio ne kiama ya DAPK Democratic Action Party of Kenya ekiyokora wano mabunge okanduji omoske wa fula wa munyinyi oyubo igoro muraigo kyamekyo ya DAPK abwase gwikira bono igansemo ya Western abaraiba nyariko bagoswa asikia mekyo batari bake mpaka bono twaroche abantu bangerwa complain na gotebanga akia mekyo nigo kyachakire kugora ababunge anene mano korwa asikia makia ANC abwase wafula aboletinga ntumbono tuli kia mege katogo chaka bono iga mbono tubwate tokwagura hande nakire ikire tunyare kugora ababunge abantu nigo barorira sengencho bateba ansema ya Western nigo bateba mudavadi kubwatana no mukonyi bomuraibu ensen na Moses Wetangula igonigo yaba engane tagogetie ensemo y'abantu korwa sensemo ya Western ekikiagerire bono gwetania ababunge gusaba MCA 15 korwa sekia makia NC bahanyare ko bakunganya gucia sekia mekyo ya DAP boigo n'ababunge bagendete kunganya gucia sekia mekyo ya DAP Kenya abwase bono okorangi gari ya DAP nigo bone bwate chimbiro chimbariri asengencho bona abantu basoiro batari bake abwase oyo koligya ekirugo kyobo governor ase county ya Trans Nzoia oyo kabeiro mo commissioner general asensemo ya Rift Valley George Natembea nero soire asikia mekekekyo nonye noyo kabeiro mo speaker wasomo na galibwe bunge oyo kabeire Kenneth Marende nere no aswa asikia mekyo igo bono kiachakire gutwara chinguru ande nkiane gatinga bono nigo kigucha gutiga koro kwa muamuko mpya kero kuna kibono mbolea bigero metena ekiamekyo yani go batetena batagete kunchora kero mbolea kiamekyo ande nigo kiachakite mangana mbolea kero DAP abantu abangiri go bamaite bene kiamekyo nigo ke DAP kero kwana abantu bamaite no boy korana batetena batagete bakora monchorio batene kiamekyo nakyo chikoreta mbolea safi asa mangana asiasa igona ayuna ara siasa igo bono batebirenga na gutiana ngani go bagoche komokonya umurai wikiama kia ODM Odinga kwene kiabuna ba muirire na komokoba guika asensemo ya State House ekarotoroche kemina nigo kere konke gima kero monto ale mudi ya siasa igona ara yumanchu murigiri agendrete asebirbo bia siasa ekarotoganye tobacholi buche gokoreka etariki kianda umutenyene yo 5 na 3 umwaka o 2022 teturaenda sensemo ende ya studio somo timokomoke egaroto kuirana tumanye kuirana amo na mange Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomo chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Umabogani ukamel park Goko mwaterna ne television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo muritomono wobuharie womugusi chitariki 10 cy'umutenyo kabire umwaka uyo abanyangera banene kuvorogo nkurvugusi buna man pepe sagero kurubonye koni kirwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba target go chemeremo numubugi ubuka nigiyata kurvorogo nkurvugusi bikundo ontiri amanyire kimama mintara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka Nyamira mwane manyanga Bagbago kiabageni goikache chindagira chikigusi niko cyachi kobarono unachinsaga enderema rinagu obukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge babekengero eragere mutu inyore Ebyanda boigone esese Omuyigoyo nigura chake chenza ikomi chamargoba na boigo ni bwatranye emeyega ya Valentine's Eve Ekyonkekyo enyangina Numuntoyo mumugima nechishilinki chimia isano Omuyigoyo nobeye maseyemo asetivi yao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bwomugusi Ndizi TV ubwansu bwomugusi Ndizi TV ubwansu bwomugusi New Brighton Apartments niki nyumba cyokomenya icukiyaga kirasingira yekerero kigima nigo kibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chinyumba cyo nigo kiyaga kirebuya asiki chikuni chaye kibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony icuchire asukunyerembeo ekerurigireti getunwa kyamanga chinyumba cyokorara ugose chi bedrooms nigo cyakirera nkinywerete
chibeke chingare nabo iguchibeke wardrobes chicho ni chibabu chuwisibiria nigo chibekire tiles na kubeko bochinu wigoro kigima ase chinyombe chuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amacheni gangusire na kubeko asikitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende ni gububikire chinse 29 nabo igo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 29 ni gabwate ribagari nene asura nyare gupaki gari yao chinyombe cho nigo chire ase highway ya Kisi Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe nabwo gwa Kisime ase namba inoti 52 2 yemo 2 gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Yama tuku yi wiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV una botambe toko chakeli litukuli yao ase ogwansu tumede na manga korakanire litukuli goro nuko tukobogima konde bone mambia ni gotu kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara